Kenya ikisimama inasimama kwa sababu ya maombi. Gose bana tari bo? Kenya inasimama kwa sababu kuna watu wanaabudu Mungu ambayo hako hai na amejua, Mungu anajua yule ambaye amepatia mamlaka. Huyu ndiye mtu ana, anatakikana kuheshimika. Kwa hivyo leo hii tunashukuru Mungu kwa sababu alitupatia William Samoei Ruto kama president wetu wa Kenya, na inastahili tuendelee kumwombea, si ndio? Every other time nyinyi mkinisikia mahali popote mi, niko mimi ni mtu wa tuta murikoigwa sende murangoteba inche tuta onye mokorera abasani baito buna mwarora bagocha buna twacha aiga ase eng'encho ya Jafeth Jafeth atare koba tari egekundi giaito ntware gocha inko twakera more chikura inche nkogakera more nko nkosabera more lakini twacha ase eng'encho mogwakera Jafeth nere ore omochumba oino. Kwa hivyo tunampenda kwa sababu tunatembea pamoja kwa njia moja, na sisi tuko kwa ile kikundi ya tuta. Mahali popote mkiniona mimi, salimia wewe tuta. Nasema rafiki ya William Samoei Ruto, huyu mama county, rafiki ya ukweli, na hatuwezi danganya nyinyi. Hakuna mwingine atachukua huu rais, ni huyu William Samoei Ruto. Kani totagete tobang'aine mogende mochigotarora sana ime tiga tobwatane buna twabwatanire igo tomanye ng'a ense egekorendwa abanto baito bakorendwa ekero abande bagokorerwa amagenderero naintwe totigwe isiko ekero abande bakonyora ebinto naintwe tonyore ebinto ebio ekero eserekari egochorwa omanyete ng'a Japhet atarenge ase eserekari Ebinto ebi mwarorire atare korora, na intwe twasomire ereseni, mwaigure buna omwana oria ominto West Mugirango akorera. Ekero twasoa eserekari, abanto mbatageti serekari esoe gochia Italia. Banche mbancha, ayio naro tokorwania serikali ifike Nyamira ifanyie watu wa Nyamira hata wao kama ile imefanyia Japhet kwa sababu yeye ndiye aliunda hii serikali. Kwa hivyo mmetukubalia sisi tukae kwa hii serikali? Mnataka tuende kuambia William through our speaker through our, uh, Faruk Kibet ya kwamba sisi hapa ni two term? Hebu nionyeshe kama ni two term, two term, two term, two term, two term. Harambee! Harambee! William Ruto! William Ruto! Japhet Nyakundi! Mwana oria mobwate ripopiro rigiya, ripopiro rimanyete emeremo naende momotige. Simutamsaidia aende two term? Mnajua mimi tayari ni two term, mi naenda kuwa gavana ya Nyamira. Ni wangapi wataombea?